уьмуьрдикай фикир ая. Алчахар, заз кӀан туш. Диде-буба авачир уьмуьр заз герек туш. Я Мирза! Агъадин къалавуз жендекри кичӀе жеда. Агъадин буйругъ авачиртӀа, и гьайванрин кьилди за кичӀе жеда. Чан гьайван! Яна йикъ зун, анжах куь агъадин гъил захъ галаз тавурай. Яна йикъ, яна йикъ. Я куьн атун йикъ, я зун залан винел я. Ахъая, Камил. Чан Насим! ГьакӀа! Икьван секинбиз яшамиш жезвайди тир. Гила ингье лезгийрин чан акъатзава. Гьалепси. Ша чна и мал агъадиз гъурди вижевачир. Амма гафар рахамир, агъадиз ван хьи чи кьведин къван таран гьада. Туба, туба, туба. Валлагь, бичара. Ам жагъид чаз, гила цугъ. Я атфирар чидайбур туш, я кьуьлерун устӀарар туш. Чидач агъа ибурукай вуч аватӀа. Са ипек къене а гьарамханадайбуруз вири чир жеда. Чинара чун цуьк къвезвай ихьтин я, абур вири кӀани кӀанзавай. Анжах гьам бес я. Гьарамханадиз мад пуд руш тухвана кӀанзавайди. Пуд? Эхь, пуд. Гила, вири са руш амачирна. Сада ма, Давудан гада Сулеймана цӀалана руш. Магьи! Ёкь, хуьре катун хьанач хьи? Гатайбур гатна, амма абур чпин харапӀар къуьнерар чуьнуьх хьанва. Шакин! ЯтӀа хьи, йиф кьулан фена алатнава. Къарагъ бизе, тарих жини, сифте вад агъади гьамамдиз ракъурда. Ахпа атирин юкъуз са шумуд юкъуз фена, адавай цӀубар галаз кьиле. Ахваз! Рахуна ванер къвезва. Яраб ибур уже шагьдин фарман чӀур куьчейриз къвезвайбур. Эгер зи вилик кас акъатайтӀа, сада гардана. Вилик кас акъатайтӀа, алата мусла. Чибур я. Мустафа-бегди Базар-бег. Абурун харапӀар вучзава? Вири суьнуьнни геле хквезвайбур. Гье, мичӀивал вуч я? Ай, цӀубар садни парал кӀяти цӀапашва. Вагь, Давудан ужагъриз и патахъай са вил ягъин кьван. Са сапар Дербент агъадиз текбар хьуй. Ша, килигин, адан гуртӀулрикай сад хьайитӀани гъиле гьатда кьван. Гьей, галат хьана мад ала са тӀимил ял акъадри. Килиг, Базар-бег, пакад базардиз гъизвай лезгийрин кьуьлерин, маларин чӀехи пай чи агъайриз жедайвал я. Чна чун фарсарин дустар тирди кьуру чугутӀарна кӀанзавай. Хъсан хьана, Гьажи Давуд удавул вуч чна кӀарас. ТахьайтӀа шумуд йис хьанвайди, гагь Шабран, гагь Сусар, гагь Чухвер чан гвай. Сулейманни адан гъвечӀи стха кьуртӀа чи кӀвалахар къуьл, ам авач, гьач, вач. Ванер чаз гуз жеди, кӀанзавайди лезгийрин мецел югъ я. Аллагьаз хабар авани? Чидач валлагь. Ахмакь, сифтени-сифте вири хабарар чи агъайрал агакьарна кӀанзавай. Вуна вун Базар-бегвиле вучиз чирнавайди ятӀа рикӀелай алудмир. Лезгияр гъалиб хьайитӀа ахпа? Вуч, вуч? Ирандин кьушунрал ваз абуру ина гъавурализ шумуд йис йисар экъечӀна. Акьулмир, Мустафа-бег, акьулмир, вахтар физ алатзава, девирар дегиш жезвайди я. Гуржистан, Арменистан, Афгъанистан, фарсарин патахъай ракъикьдай ванер хьанзава. Ван мешмир, инсанрин руш лугьузвай кӀел кала. Амар кӀвалахар, ваз талукь туш, жуван жа, ипар чича. Ам гьакӀ я, ам гьакӀ я, им са ваз жувандаз лезгидиз лайихлу тир. Масадаз ваъ, Аллагь, вичи яргъазрай. И патав урусар, а патав туьрквер, чи агъайриз вуч чирвач, Мустафа-бег? Чаз къведай туьрквер, иранвияр хъахчи хьана кӀанда. Чи душманар лезгияр. Гьа вуна лугьузвай жуванбур. Зун базарда акурла вирида куьз къвезва лугьуз, кускусиз гатӀунда. Вун къирмаз кваз, гашва. Къахчуз бе! Яда, шумудар вири, шумуд япалухдиз вегьида. Вегьида! Вегьида! Вун хьайила, ялудан гурцӀул Сулейман ихтияр гелал лугьузвачалда. Ада мукьвал-мукьвал вичин сусал кьилзавазвалда. Са тахсир квачир инсанрин арада гъулгъула тваз и нерекӀри чав са кьас кьуниз тазвач. Ваз Дербентдин къереда авай зиндан вуч ятӀа чидани? Аллагь, куь чаргъаз, Аллагь, куь чаргъаз, ана вучзава? Ваз килиг, Батарбег. Жуваз чухвер. Чна чун фарсарин дустар тирди крарал цӀукутарна кӀанзавайди. Хьи вуж ватӀан гъаз хьун. Я, йикъ, гьадида ваз хьиз дустарни чухвер. Амай кӀвалахар ваз талукь туш. Вири ван хьи пуд кьас хьун. Вири кӀвалахар сарбазвал ада. Далудан Сулейман чи гъиле гьатнайтӀа. Атун мумкин я. Апарна кӀанда, пакамахъ фад хьурай кӀанзавайди. Шафи! Зи гъиле къекъвезвайбур я. Йифиз дутулаяр хьиз ксузвач. Магьир! Инихъ ша! Заз чизва, Сулейман. Зи кӀаник, мукьварал чун мекер туш. Яраб хабар таквадач чаз. Заз вун авачир уьмуьр уьмуьр хьиз туш, Сулейман. Зазни гьакӀ я, Магьир. Заз аквазва, ахпа ман шехьзава. Гьикьван иер кӀвалер тир. Буба, за виликай рахазва. Ибуру лагьайтӀа адан кӀвалер чукӀур. Белки, белки Давуд халу гьакӀ туштӀа? Вуна вуч лугьузва, Магьир? Мегер жуван ватан, халкь патал чан гузвай инсанриз аксуз жеда? Ада фарсарикай заманра халкьар регьятвилик акатзава. Заз кхьей, къизилбашар пехил хьана, абуруз еке кьушунар ава. Еке кьушунар, еке кьушунар. КӀанзавай еке хьван. Садра буба дустардай акъатра. Агь, дяве я. Магьир, чи чуьл чи гъиле акурла, вири са дявеяр жеда. 10 йис, эхир вуч жеда? Чун азад хьайи, анжах зун сабурлу. Гьина зун аваз хьайитӀани заз авай тек са фикир я вун. Зи кӀаник, за вучин? ГьикӀ накъвар ваз кӀанзава? Бегьем, зун Дербентдиз фена кӀан. Зун юлдашрин гуьзлемиз. Сулейман, вун къайгъу. Играми, эгер ваз са диши жатайтӀа, заз и куь дуьнья суз жеда. Зи играми, и гафар генани зи луварик кӀватӀ кутаз. Хтанмаз за ваз хабар. Чир хьухь, гьина зун аваз хьайитӀани заз авай тек са фикир я вун. Заз и дуьньядилай багьа тир са вун я, Сулейман. Ша за мурид. Вуч михьи я Самурдин яз, вуч михьи я Самурдин яз, алахъзавай чи дагъларай, алахъзавай чи дагъларай. Азадвал я рикӀин мурад, азадвал я рикӀин мурад, авач рехбер бес икӀурай, авач рехбер бес икӀурай. Марфар къайнада цан берек, марфар къайнада цан берек, Самур вацӀа жеда чӀелер, Самур вацӀа жеда чӀелер. Жемшидини гьиссерини, жемшидини гьиссерини, Квез квай ванер чӀурубур я. За гьар юкъуз Аллагьдиз ялварзава. Эгер заз Давуд дустагъдай ахъайна гьавал хьанайтӀа, за исятда муштулух гуда. Э, и къизилбашри чаз тавур къазаяр хьанай. Давуд беки квай дустагъ. Ни? Гьа жуванбуру Мустафа бегар хьтин пушчийри. Вуна, Къудрат хва, и амарат гзаф пашман пердерал ихтибарна. Чапхун чи вилини, къачагъвилин эхир авай туш, хва. Эй, ви гафарин ван Аллагьдиз атурай, я Аллагь. Амма жемятар чир хьухь, чубандал алачир суьруь чкӀида. Эгер чи кьиле Гьажи Давуд бег тахьайтӀа, чи пак мурадар садрани кьилиз акъатда. Бузурманар! Мудат Сальяндин хан Султан Агьмеда вичин бубайрин душман Къартагъ Усманидал дяве малумарна. Вири хуьрерай нубарай дяведа яракьлу иштиракна. Анжах са хуьр кьулухъ кьазва. И хуьряйни хандин кьушун патал 50 яракьлу тӀвар яна кӀанзава. Чаз вахт авай туш, гьадин тӀварар я. Я кӀватӀалар! Вуч я? Куь хуьре кьве зинан кӀвалкӀадар авач? Гьа? Бакарбег, и хуьруьн агьалияр базарда гьа ихьтин жедани? Базарда абур виридалайни викӀегь инсанар я. Рахада, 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 чай мокта. Бег Мусара са кьве келима заз лугьудай ихтияр ава. ЛикӀени, ликӀена, вун гьамиша келимаяр ликӀензавайди кьван, ликӀена. Гье, зул я, квез ваз кӀвалах я. Герек яни и жемятди гьа и арада дявеяр башламишна? Шикир хьуй, жемятар, шикир хьуй. Хандин буйругъ Аллагьдин буйругъ я. Чна ханди вуч лагьайтӀа гьам авуна кӀанзавайди. Чаз инал ахьтин вахт авай туш. Заз аквазвайвал, яргъи фикир кар герек туш. Хандин эмир кьилиз акъудна кӀанзава. Им гьикӀ жезва? Гила чун дуьнья чеб фенвай кӀанзава? Дуьньяда къамукьрай, уьмуьрер чеб фенва. Валлагьи, хъсан жезвач ман, Мустафа бег. ГьакӀни гишила авай жемят мад кӀевера атанва я. Я суьруьриз, я шегьерриз и дявеяр герек авай туш. Къадим чун чал гьалдурун лагьай. ГьакӀни герек авачир ихтилатар гьамир къвезвач. Гьикьван хьуй, гьикьван хьуй, гьа? Гьа инлай вилик хандин тупани гьа ихьтин дявеяр телеф хьайиди я. Нихъ галаз дяве ийизва? Вуч патал дяве ийизва? И дявеяр чи жегьилар къирмишзава. Сусарин уьмуьр вилерин накъвариз элкъуьрнава. Исятда кьван дидейрин вилер гуьркьуь хьанва. Эгер хандиз вичиз дяве ийиз кӀанзаватӀа, къуй вичи фена талукьвалзавай хандивай кьушунар гурай. Чун Мугьаммед Расулуллагьдин, Аллагьди вични вичин эсерни-месерни машгьуррай, я Аллагь, рекьел алатзавай къизилбашар туш. Мад къизилбашун тӀвар кьазвай, а? Чи дин, чи мискӀинар русвагьар бес хьана. Гила чун сад-садал гьадани хъийизва. Герек ятӀа чаз балкӀанарна, балкӀанриз жеда хурарни. Куьнала? Чни кьин патал хьанвай веледар чахъ авай туш. Чи душманар вужар ятӀа, чаз чизвайди. Лагь, Къудрат, манидалда. Астагъфируллагь, астагъфируллагь. Лезгинал мус гьалчмир кесибар, бес гьуьржеду. КцӀер, кцӀер. юкьвай къванахъ адаз рехъ акъатна. Гила и къизилбашриз лагьана. Чун чал гьалтӀарна, чеб а патал фена акъвазда, чаз килигиз хъуьрез. Вири гьадан крар я. Гьажи Давудан къачагъ крар я. Вуч? Къачагъ? Аквазвани квез? Буьркьуьди буьркьуьдаз мя ийидал. И къизилбашарни гьакӀ. Къачагъар чеб яз, абуру чун къачагъар хьиз. Амма квез чир хьухь, Гьажи Давуд бег. Адан тӀвар кьамир! Адан тӀвар кьамир! Ви Давудан тӀварар фадлай Дербентдин зиндандиз хтана. Адан тӀвар кьуна кесибин сенатдин къеле аватмир. Вар кьванни амукьра. Чна Гьажи Давуд бег гъилерал кьада. Гъилерал. Азиз дустар, жен рикӀиз, ажуздал къимет амай туш. Азиз дустар, жен рикӀиз, ажуздал къимет амай туш. Жуван чарад чин тийидаз халкь патай гьуьрмет амай туш. Жуван чарад чин тийидаз халкь патай гьуьрмет амай туш. Базарбекни Мустафабек квехъ эмел-эхир авай туш. Базарбекни Мустафабек квехъ эмел-эхир амай туш. Рушун патал халкь маса гуз, квехъ намус-гъейрат амай туш. Рушун патал халкь маса гуз, квехъ намус-гъейрат амай туш. Квехъ намус-гъейрат амай туш. Квехъ намус-гъейрат амай туш. Эй, солдат! Бура гел, бура гел! Ни вилер за гьа вуна лугьузва къачагъри вахъуз сада. И халкьдин арада гъулгъула калба, ашукьна, гьадин лугьуда вуна къачуна. Къуй, гьабур вуна я. Я са. Чир хьухь, чи агъайрин чин акъвазва, гьар садан къисмет гьахьтин жеда. Акъудда миллет! Чир хьухь, чи агъайриз таби жеда, гьар сада шанурмаз суратда. Акъудда миллет! Гьажи Давуд, устӀар дагъ я, гьа? Ашукь хьанва. Ахъая хаинар! Ахъая, къудрат асир лугьузва Мустафа! Зун Мустафа туш, Мустафа бег я! Чувушди бегар харадикай кьуна, муьшкуьрдин паласар шалабрин пекерихъ акалмаз хьанвайди. Ахъая ашукьдин гъилер лугьузва. Гьажи Давуд, Мустафадиз бегдин тӀвар чи агъайри ганвай. Ваз а тӀвар ни гана? Заз хьиз чи гъилери. Аферин, ашукь. Имамидин сес япара, гьа зинданда авай. Аллагьдиз шукур, вун хтана. Гьажи Давудбег, ваз хош гелди. Аферин квез! Къуватар кьиле ятӀани, и хаинрин вилик куьне гардан кӀевнач. Хандин буйругъ кьилиз акъудунар квез вуч жеда чидани? Вуч буйругъ? Я, ахмакь, гьакӀан ахмакь буйругъ я, чан хва. Ада, Усман Агьмеда вичин уьмуьрдин Усми Агьмед хандиз дяве малумарда. Жедай кар. Усми Агьмед хандин ниятар ама сабур я. Алад Сулейман, квез хабарзава вири Къуба вичин чириз. Къуй вири гъиле яракь кьаз кьванди иниз кӀватӀ хьурай. Чна вири цӀийи кьилелай башламишда. Хабар це! Гьажи Давуд устӀарда кӀватӀ хьана хтанвайди хабар це! Вири кӀелан, кхьиз Аллагь, алад вун хаин. Душмандин куьнес уьмуьрал пи акьалтна, хайи халкь аса гузва, жаллад. Я чан хва, Вун къван чуьн, а хаинри чпиз заз чпи аквада. Фасикь! Мад инсандиз Аллагьдинни халкьдин лянетдилай зурба жаза авани? И сеферда за квез гьалалда, хаинар. Амма чидач вун чи мярекатдиз гьалалдатӀа. Квахьила! Я чан хва, вун гьа залумрин гъиле акъатнатӀа, гьикӀ къутармиш хьанатӀа, гьадакай чаз жеда. Зун зи лезги стхайри къутармишнава. Гьи, гьамрани чакай хабар ава ман? ГьикӀ хабар ава? Гила вирида чи стхаяр уяр жезва. Чи къуватар квевай тур жезва. Зиндандай акъатунвайни зун гьейран авур кар къе заз инал хьун аламат я. Аферин я чун. Аферин, лежбер стхаяр. Куьне куьн лайихлувилелди тухвана. Валлагь, Давудбег, вун вядеда агакьна чна ништа ламрар гьарзаз кӀвачи. Регьят пайгъамбарди, Аллагьди вични вичин эсил-несил машгьур авурай. Аллагь Тааладин эмирдалди, Жабраил малаикдин куьмекдалди, чи михьи дин инсанрин арада ашкара ийидайла, фасикьри адаз зурба званивал авурди тир. Фирагъан миллетри михьи пайгъамбардиз, Аллагьди вични вичин эсил-несил машгьур авурай, пара къаст-паст авурди я. Кьве чин алай фирагъан акси арарани ава. Хуьрна хуьр, кӀвал-ба-кӀвал хвехвена Мугьаммед пайгъамбар, Аллагьди вични вичин эсил-несил машгьур авурай, халкьарин арада, анжах фасикьриз адан гафунин ван атанач. Гьатта вичин хайи къурейшитрин несилдизни ван атанач. Эхирни, ирид цаварилай ктабда кхьенвай гафаривал фасикьриз татайла, Мугьаммед пайгъамбар, Аллагьди вични вичин эсил-несил машгьур авурай, тур гъиле кьуниз мажбур хьана. Чазни маса чара амач. Чи ванни садазни къвезвач. Я куьнни ийидач. Бес чна вуч авурай, я чан хва? ГьакӀ хьайила тур гъиле кьуна, чи чилерай душманар квадар кӀанда. Гербамиш хьана, къабарламиш хьанвай гъиле тур кьуна, чи азад мурадрин азад вилаят туькӀуьрда. Чи пак тир мурадар кьилиз акъудун патал чаз гъиле яракь кьадай кьушун герек я. Авани чаз гьахьтин аскерар? Ава, чан хва, ава, ава. ГьакӀ хьайила тушни бес, а къизилбашри чна къазанмиша, гъалибвилер чавай къакъуднавайди. Дуьз лугьузва Гьажи Давуда. Гъиле яракь кьаз чир хьана кӀанда. Ингье чун гуьр хьуй. Заз и яракь сад ихтияр це. Ваз аферин, лезги стха. Ажа я, са югъ тӀимил я. ГьакӀ хьайила жуван япар гъиле ава, абурун десте тир хьи. Ва абуруз я авунриз чирер чира. Баш уьсте, буба! Буба! Буба, ватӀан вири хуьрериз завун хтанвайдакай хабар гана. Няналди вири гьуьсейнчияр хьайила, гегели нубат я. Аферин, чан хва. Аферин, чан хва. Ина жезмай кӀватӀ. Лезгийрин къушунар! Сулейман! Зи вахалу хва. Зун къуватар гьич чиз гьар патал мажалисдиз фена хкведалди, гьуьсейнчийрин дестейриз чпин чкаяр чирна. Абуруз гьужумдин ва дяведин крар, вири къайдаяр чира. Баш уьсте, буба! Къушунар! Гьуьсейнчияр! Дерге-дерге кьаз! Хасбулат! Ялахъ хьай! Вун хкведалди лезги къушунар вири жигьетрай гьазур жеда лагьана гаф гузва за чи регьбер Гьажи Давудбег. Яшамишрай чи чӀехи регьбер Гьажи Давудбег! Яшамишрай чи чӀехи регьбер Гьажи Давудбег! Ватан, чи чилер, чи уьмуьр, виш йисарал чатхун чи ребамишарайтӀани, лезги халкьди вичин чӀални вичин мани рикӀелай алудайди туш. Ада азадвилин мани гьамиша пайдах хьиз, са несилдай маса несилдал ихтибар авурди я. Къе чи нубат я. Къизилбашриз ажал! Къизилбашриз ажал! Маса гузва хаинриз ажал! Ажал! Зун лезги я. За и кардал дамахзава. Дамахзава! Зун мусурман я. И кардал за дамахзава. Дамахзава! Зун даргъви я. За и кардал дамахзава. Дамахзава! Къенин йикъалай башламишна, лезги халкьдикай регьят тарзавайбурун хура зун гапур чӀалай кӀира. Чи халкьдикай регьят тарзавайбурун хура къе гьар са лезги гапур хьана кӀанда, Гьажи Давудбег. Кьин кьазва! Кьин кьазва! Кьин кьазва! Яраби руш, заз Сурхай хандин гада Мегьамед лагьай руш я. Вуч Мегьамед? Заз Мегьамед чидай туш, вилик кутӀунин. Вун и патарай хьтин туш. ГьакӀ я, ханум, зун мишвирда. Гьажи Давудани экверикай я. Ва зун адан хва я. Вун нин руш я? Зун бубадин. Яни заз вакай лагьана? Икьван иер багъишламиша. Зи тӀвар, зи тӀвар. Ахпа! Гьуьрметлу кас, и руш вуч тир? Ам Зуьгьре я, Усман хандин руш. Ни жеда заз мад къачун юкъуз кӀанзаватӀа. Ва, агъаяр мешвератдал машгъул. Вичизни ваз тӀуьн ятӀани? Ва, герек туш. Усман хандихъ мад вужар ава? ЧӀехи кьве руш вилик ква, им гъвечӀиди я. Вуч иер руш туш? Лишанлу яни? А рушан патахъай агъадин патав текъвезвайди авач. Шамхалдиз вичин хциз тухуз кӀанзавай. Амма руш рази жезвач. Заз ам са кӀус тежемиш туш. Вучиз? Руш руш хьун герек я, хъсан хьрин, милайим. Им лагьайтӀа, бахча кӀвалахна къачагъ хьтинди я. Чукурна, чукурна, туьфенгарар, лишанар ягъун. Акурдиз гъиле кьуна гьам юкьва кутуна гъенер кутун. Хел акатайни, Аллагь вичи хьи. Ваз вилер аквазвачни? Вилер? Эхь, вилер. Заз Мегьамеда лагьана. Мегьамеда? Ни Мегьамеда? Адал Сурхай хандин гада Мегьамед машгьур. Адал шукур, шукур. Вун Муьшкуьрдай иниз зи рехъ атӀуз атанвайди? Куьн вуч я? Ай Аллагь, и вун акунин кьисмет заз гайивай шукур. Кьисмет вичӀ я? Кьисмет Аллагь Таала талукьзавай рехъ я, ханум. Зи тӀвар Зуьгьре я. Ви тӀвар Сулейман. Зуьгьре, чидач ман, и бере завай ваз зи рикӀин гьиссер ачух жеда. Амма заз вун. Ваз зи тӀвар вине чир хьана? Суалар гуз устӀар я вун. Гьа ихьтин суалар вуна ви адахъ майихдиз гъанани? ГьикӀ я, кьунани? Куьн, итимар, бегьем тафрукьар я. Хуьре лишанар кутунвай руш аваз, им зи гиле къекъвезва. Ваз гьина чида? Гьа вуна зи сура кьизвай чкада. Чи рикӀни япар авайди. Зуьгьре, за вал лугьуда. Заз вун акуна, зи рикӀелай михьиз дуьнья фена. Абур заз вирида лугьузвай гафар. Амма кьегьал вучиз ятӀа, вун акунихъ зи вини галамай. Ингье зун. Зи рикӀ кӀвачерик, ханум. Зун зи рикӀ бедерал. Чан адаз кьисмет хьанвай рикӀ низ герек? Зи ихтиярда авай. Ваз Магьи ханум вилерал напарал туна зи гиле къекъвез кӀанзава? Уьмуьрда вуч хьайитӀани жедайдахъ гила зун ялмиш жезва. Дуьз я, гьа ихьтин хъел чӀур. Са пачагьлугъ чкӀида, адан дерт галаз са пайда чкӀида. Муьгьуьббат тамам маса затӀ я. Дуьньядал гьамишалугъ са затӀни авайди туш лагьана Расулуллагь пайгъамбар. Дуствални душман, муьгьуьббатни дакӀан. Къе дуст хьайи инсандикай пака ви душман жеда. Ибур Омар Хайяман гафар я, идакай садиди. Белки ибур Ибн Сина лагьай чӀалар ятӀа. Расулуллагьди акӀ лагьай туш. За Къуръандин аятдин сурадикай ихтилатзава. Ам гьи сура я? Вуна сурадин тӀвар заз лагь. Зани ваз а сурадин хуралай лагьин. Зуьгьре, заз вун акуна зун михьиз чашмиш. За зун инал квекай рахазватӀан зи кьил акъатзава. Анжах са кӀвалах заз ярх я. За зун лап икӀивай кӀан. За ваз гьикӀ сукутарди хьи? Вахтунин вичи акач сукутар. Гьуьрметлу мугьманар, куьне тӀуьнар-хъунар давамра. Куьне са затӀни незвач, куьрекар рекьиз. Шербет ширинди я. Белки, жанаби, Адил гелейни къвен. Важагьат. Вуч хьиз? Вучиз лагьайтӀа адаз кьве къарпуз са гъиле кьаз кӀанзава. А кардиз зун кьабул ава. Урусрихъ галаз эрекьни хъвазва, цуькверихъ галаз капӀни ийизва, иралларин пад хуьзвайбур вичин пеледайни чукӀур. Я, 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 я. Квез чир хьухь, куьн агьалияр. Ихьтин давлат чи гъиле гьич садрани гьат хъийизмазди туш. Иран пачагьлугъдин эхир жезва. Гьуьрметлу Гьажи, ви гафар лап дуьз гафар я. Дуьз я, чна чи дагъларин дуьзенар къизилбашрин къармахрай акъудна кӀанзавайди я. И кардал гьич са шак авач. Анжах вуна халкь гьикӀ руьгьламишда, гьикӀ? Женгиниз гьикӀ къарагъар? Эхь, гьикӀ, гьикӀ? Халкьар вири къарагънава. Халкь къарагънавачиртӀа, зун куь патавни къведачир. Анра гьакӀ я жеди, гьуьрметлу Гьажи. Амма чинра чун Дагъустандани Ширвандалай вири суьнни я. Чи вилаятар фарсарикайни къизилбашрикай азад авун патал Аллагьди кьалнавай инсанар я, Гьажи Давуд. Вири мусурманар сад-садав агудна кӀанзавай береда. Дуьзен ая вун, Гьажи Давуд, дуьзен ая. Сад авун, агудун. И гафар вуч паталди, а, вуч паталди? ГьакӀ япалхъар патал. Амма чаз маса эверунар лазим я, маса. Лугьун хьи чна герек хьи, дамарра ивир гадай хьтин эверунар. Месела, къачун хьи чна, шуьгьуьярни суьнияр сад-садаз кци къачун, яни ахьтин эверунри халкьдиз гьикьван таъсир гудач кӀанзава, Гьажи Давуд. ГьакӀ хьайила, мусурманрин арада кал кьенани артух жеда. Гьажи Давуд, Гьажи Давуд, ваз регьят я, Гьажи Давуд. Ви Къубани, Ширван къизилбашри вацӀанва. Амма чина абур авач. Я чна халкь гьикӀ къарагъарда, гьикӀ? Бес, Сурхай ханди дуьз лугьузва, Гьажи Давуд, дуьз лугьузва. Шамхал Адилгерейдин фикирни гьа ихьтинди я. Адилгерей, Адилгерей. Адан вилаятар гьалнала Урусатдихъ мукьва я. Амма чир хьухь, гьуьрметлу Гьажи Давуд бег, им чи къедан шартӀ. ШартӀ я? Гьа, им шартӀ я. Ая, мад вуч? Мад? Мад? Са. Гьажи Давуд. Ахпа азад авай чилерни ишезвай. Гьа илда чилерикай рахун. Бес чна дявеяр вуч паталди ийизвайди я? Бес вуч паталди? Чи гуьгъуьна пачагьар лугьудай тӀварар тунватӀани, чун, димиклияр, Аллагьдин эмирдалди чи хайи ватан азад авунин рекье гьатнава. Амма дуьнья цӀарашна, чпин чӀехи вилаят тупламишнавай фарсар элегужлу я. ГьакӀ хьайила, чаз Муьшкуьр, Аран дагъларин вилаятриз сад хьун чарасуз я. Эгер къе чна и кар энгелар авуртӀа, чун садрани са вахтундани чи чилерин есер хъжедач. Чидач, чидач. Вирибурун гаф-чӀал сад тахьанмаз, завай акьван зурба крар хкиз тушнач. Гьуьрметлу жанабияр, мад за квез са гафни къалурдач. Куь мейилларни сеферар заз малум хьана. Мад вуч ийида? Куь кар квез чида. За лагьайтӀа, ЦӀахур жемятдихъни, Муьшкуьр, Худач игитрихъни, Къуба патал кьван вири лезги кьегьалрихъ далу-талу дяве башламишда. Авайвал гьакӀ дяве физва. Чи душманар тир къизилбашар чна Арандайни Муьшкуьрдай чукурда, и кардал са шакни авач. И кар патал ягь-намус, гъейрат авай лезги гъиле яракь кьиле акъвазва. Са чӀар кӀанамазни вири. Гьавиляй зун куь патал ятарвай тир, гьуьрметлуяр. Гьайиф, гьайиф. Куьн зи гъавурда кьунач. Са кар за квевай тӀалаб. Эгер куь ханлухрай чпин хушуналди гъиле яракь кьуна зи патав къведай инсанар хьайитӀа, тӀалаба абуруз манивал гумир. Эгер къе чна а душманар Ширвандайни, Къубадайни, Дербентдай ахкъуд хъун тавуртӀа, чир хьухь, гележегда Иран шагьди вири Дагъустан вичин пацук твада. ГьакӀ хьайила за лезгияр къизилбашрин зулумдикай ахкъудда. Гьа идалди за сад Аллагьдин, мусурман диндин михьивилин рекье жан гуз. Буюр, къвез кӀандатӀа ша захъ галаз зун физвай адалатлу рекьиз. ТуштӀа, зи патав къвезвай дагъви ватанпересриз манивал ийимир. Эгер квез ихтияр хьайитӀа. Гьажи Давудбег, хьанач хьи, хьанач хьи, валлагь, Гьажи Давудбег, мад хьанач хьи, мад хьанач хьи. Чун са меслятдал атана кӀанда. Агьмедхан, и бес вуна чун лезгийрикай жедач? О, гьелбетда, гьелбетда. Бес мад за ви Алибег. За чиз, Агьмедхан, чна са пай. Эгер Давуд гъалиб хьана, чун ламралай алатиз мукьвара? А? Къандагъарви Мир Мугьаммадавай Исфаган кьуна, Ирандин шагь метӀерал акъвазиз жеда жал? Чидач, чидач. Гьайиф, гьайиф, Худат вилаят. Вичевай чкаяр тир. Худатхандихъ амайди 30 югъ я. Ам икӀ лагьай жал. Амма вири ханлухда авай кьван жемят кӀвачел къарагъна лагьай чӀал я, гьуьрметлу Усини. Эгер за Иран шагьдивай машин къачузвачиртӀа? Чизва, чизва, чизва. Шагь Султан Гьуьсейна гилан Шамхал Адил-Герейдикай хъел атайла, Дагъустан мягьлейри Усми Агьмедханди гьуьрмет хкажун патал, адан вацран дуллух 100 туьмендай 200 туьмендал хкажа лагьай фарман ракъурнавайди заз хабар ава. Ваз вири крарикай хабар авай хьи, гьуьрметлу Гьажи Давудбег. ГьакӀ чи дуст Сурхаяни Ирандивай дуллух къачузвайди чизва. Эхь, зун Иран шагьдивай вацра 200 манат пул къачузвай гьадан къуллугъчи я. Гьада ачухдизава, акси экъечӀдал а шагьди. ГьакӀ лагь, гьакӀ лагь, гьакӀ лагь. ТахьайтӀа ширин я, ширин я. А, эгер ачухдиз жезвачтӀа, Винес Муртузали кьиле аваз, и серенжемдиз бегьем са десте кьве шур ракъура. Къе мад лезгийрин арсанвилин пайдах цавуз хкаж хьайила, куьн кисна са кьван, дуьз туш? Агьа. Муртузалидин аваз. Лап хъсан. Зун рази я. Муртузалидин аваздин патав кьушун ракъурда. Анжах Худат заз. Хъсан я, Худат ваз. Им мад вуч я? Я, я, Гьажи Давуд, жува Къуба патан лезгияр санал кӀанда. Зани Куьредин лезгияр кӀанда. Ва вуч я мад? Жуван дуст эвер тажеч. Ва, гьелбет, ва, ва. Вахъ куь сагърай хьана, куьне захъ лувар кутуна хьи. Аферин! Аферин, Сурхай хва! Вун халис игит я. Анжах, Гьажи Давуд, гила за ваз са сир лугьуда. Шагьди вичиз куьмек авун патал заз кьушун кӀватӀна фарман ракъурнава. Заз фарман ракъурнава. Гила за адан фарман кьилиз акъудда. Анжах захъ са мурад ава, Давудбег. Ширван! Экв, Сурхай стха. Чна Ширван фарсарикай арсад авуна, ана арсадни лайих туькӀуьрна. Гьа, гила чавай шадвилер башламишайтӀа жеда. Мугьманриз таим! Буюр, гьуьрметлу. Эй, хъсан тарас ва гадайри, аферин, кьегьалар, кьегьалар. Буба! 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 Къизилбашар яракьарни гадайри катна. Аферин, лезгияр! Буба! Анжах Усми Амирханди вичин кьушун хутахна. Гьа и береда? Я чи патахъ хьанвай береда? Эхь, буба. Хаинвал, хаинвал. Гьакӏ селхида чукӀуна. РикӀер фадда, шегьерар рангрангда, пачагьвал хьана. На и кардиз вуч лугьуда, Сукърат вах? И кардиз? КьуьчӀуьнни кьушунар кутахуниз. Ам гьакӀ хьана хъсан тир. Чал пара гьалтда, чал. Чукуч? Им яргъи хьтин тирди, Вахтуш-бег. ЯтӀани за ваз лугьуда. АтӀабурукай зун ваз, а вилер ивидай чкӀана беденриз, иви чкӀанвай бендерикай зун ваз, пехъи жанавурри. Ваз абур чпин чанар вуч патал кузвай чидани? Гъиле чарадан са шей гьатдатӀа лугьуз, гуж гъалиб жедатӀа лугьуз, эхирни са сефер хьайитӀани вич вичин Аллагьни пачагь хьтатӀа лугьуз. Исятда абур чал кьведаз аквазвай кӀелер туш. Абур халис пехъи жанавурар, жанавурар. Тура, чаз кӀанзавайди анжах гъалибвал. Пехъи жанавурар хьана, къазанмишдай гъалибвал чаз герек туш. А гъалибвал заз герек я, Гьажи Давуд, заз. Заз цавай яраб мус вуч аватӀа лугьуз, вил алаз акъвазвай инсан рикӀе гьаз къведай туш. Заз нагъв жуван гъилерал къазанмишнавай гъалибвал герек я. Гъалибвилихъ галаз къвезвайди няметарни. Ваз КӀуцни Агьмед кьванди вичин кьушунар течиз кутахзавайди хьизвани? Иранлуйри мажиб къачузвай къумукь шамхалди КӀуцнидиз, эгер ам женге тахкеш тавуртӀа, адан вилаятра гьужумдалди кичӀерарда. Дагъустани гаф! Гаф, гафар! Хийир къведай кӀвехъ-кӀеви жезвайди акурла инсанрин рикӀел гафар аламукьдай туш, бег. Инсан, Гьажи Давуд, гила вуна заз Шемаха низ гуз кӀанзаватӀа гьам лагь кван стра. Ваз Шемаха низ кӀандатӀани гьадаз гурай. КӀандатӀа жуваз къачу. Чи чӀехи регьбер, чун гъалиб хьана! Вилер экъечӀна квез килигзава, чир хъжедамач. Вун тӀимил касмаз къачагъ хьанвай шух. Куьн и чапхунчияр чи чилерилай чукурайла, къачагъар хьанва. Сурхай хан, им гьич ваз кутугай кар жезвач. Ахьтин ашкъи несилвай вун ихьтин къачагърин кӀелзе. Шагьдин хазиндай машин къачузвай хан, шагьдиз акси хьайитӀа, пака вуна шагьдиз вуч вахкуда? Шагьдиз адан дасмал чирзамаз пакадин югъ кьулухъ хъийидач чна. Къачагъар вужар жинайтӀа хъсан акачизва. Мажибрикай рахада. Ам куьнеди халкь атарашва пул я. Халкь, халкь лугьуз туш куьне. Михьи кас гьани кьулухъ авуна, асил незер авачирбур вилик кутурди. Вуч дерин дегьнер асирна узугъуна. Шамахидин беглербег Али Мугьаммад. Абубекр аварна сма халифа туш. Гьадисан халифар анжах Алидилай башламиш жезвайди я. Диндин иесияр, михьи кас, цӀикьвед имам я, куь суьнияр ваъ. Мугьаммад пайгъамбарди, Аллагьди вич вичи асир весил мазур. Кар алакьдайдикай, мусурман дин патал чан гудайдикай халиф хкягъа лугьузва. Ваъ, дуьз туш. Халифар анжах Мугьаммад пайгъамбардин мукьвабурукай, адан сихилдикай хьана кӀанзавайди я, анжах Алидинни Фатимадан несилриз халифар жедай ихтияр авайди я. Мад ваъ. Сад лагьай халиф Абубекр хьун патал сифтени-сифте къул эцигайди Али туширни? Ахпа вуч хьанай? Яни гардан бедар турун кицӀериз. Ахьтин чапхун чир я, гьа кицӀерин недай. Чи чилерал чна вуч хьайитӀани гьам ийида. Иран вилаятдин уьлкве садавай чукур жедай гьулдандин къене я. Чи чилерал акъваз сувар и халкьди. Дибдай кьундайди чир хьухь кван, зулумкар. Са гьинай татарвай къурабани чаз гьеле гьана кӀанзава, гьа? Тьфу, угъри, хва угъри. Жамаатар, ви беглербегдиз ихьтин жаза лайихлу я. Пахал. Вун гзаф рахазва. Заз гзаф рахунрал рикӀ алай ксар кӀандай туш. Куьтягь. Чаз кӀанда зун гьазур жув гадриз жуван дин анжах рекьимир. О, аквазван квез чапхун чири диндиз вафалувал гьинал кьван я, а? Аквазван, ихьтинбуруз михьи мусурманар вуж жеда. Квез курай зи мал-девлетни анжах рекьимир, мусурманар эхир, медед хьуй квез, рекьимир. Али Мугьаммад, и гафар са варз идалай вилик вунал алгатана хьайи савдагар мусурманди лагьай гафариз ухшар я. Бес ваз са тахсирни квачиз вуна гатана хьайи мусурман стха са зеррени язух атаначир хьи. Гила чун мусурманар я, мусурманар. Аллагь авайди я. Аллагьди рехъ алатнавай, гьакӀ акъатнавай вун хьтин гьайванар жазаламишни ийизвайди я. Тахал! Жемятар! Миллетдин къудамида! Рекьимир, жемятар! Квез кузвай жемятар! Сурхаха! Вуна са шумуд сефердавай Ширванни жеда лагьана хабар кьуна. Гьа гила за ваз жаваб гузва. Къенин йикъалай башламишна Ширвандин ханвиле за вун тайинарзава. Чухсагъул, Гьажи Давуд. Мубаракрай. Рекьидай сагърай вун. Гьа икӀ куьрен зи гъиле гьатнатӀа. Кудрат! Шегьердилай кьушунар вири акъуд. Шамахиди чи гъиле гьатай мал-пул вири исянчийриз паяр. Аббас, вири ваъ, Гьажи Давуд, вири ваъ. Чаз воротарни пенгер къачун патал гзаф кьадар пул лазим къвезва. Исянчийриз пелатар, тарса базарар, шуьлер, варлуйрин кӀвалер гьабуруз бес. Алад! Гила чна чакай фикирна кӀанда, Гьажи Давуд, чакай. Белки чаз бес ятӀа. Вун са хуьредин кас я, Гьажи Давуд. Ви са куьнихъни вил галач. Я мал-девлетдихъ, я чилерихъ. Мал-девлет, мал-девлет, мал-девлет ибур дуьньядин чтер я. Заз Расулуллагь чешне я. Заз кӀанзавайди мал-девлет туш, Сурхай хан. Заз кӀанзавайди Зи ватандин азадвал я. Расулуллагь, Расулуллагьдихъ вичихъни, авуна лугьузвай кьван дуьньядин чуьквер тӀимил авач. Са шумуд паб, чилер, мулкар. Эй, мусурманар, стхаяр хьун, сад хьун, дуьнья ислягь хьун. ЧӀехи Мугьаммед пайгъамбарди, Аллагьди вични вичин асил несил машгьуррай, виридалайни чӀехи мурад тир им. Адан эхиримжи веси тир. Ваз Мугьаммед пайгъамбар чешне ятӀа, зун Расулуллагьдиз вичиз чешне я. Эгер ада вичи тӀимил дявеяр авуна? Абур вири диндин дявеяр тир. Бес чи дявеяр? Азадвилин. Куьчейрин кьекьарагар патал яни? Стха! Вун иниз за эверна атанвайди рикӀелай я. О! Дугъриданни, Гьажи Давуд, эгер къе езидияр азад авун рикӀелай алатай югъ яни? Эш, ширван азад хьун зурба гъалибвал я. Анжах чи вилик Къубани Куьре сад хъувун кумади рикӀелай алудмир. Къубани Куьре сад хъувун? Сулейман, буба, вучиз ятӀани Куьредин тӀвар кьуна кӀанзавачни хандиз? Гзаф дявейрал рикӀ алай кас я. Диде, стхаяр гьикӀ я? Абур вири сагъ-саламат я, буба. Чан хва, чна гъиле кьунвай кӀвалах зурба кӀвалах я. Ам кьилиз акъудун патал чаз хъсан яракьламиш хьанвай кьушун герек я. Хъсан акьуллу дустар. Иран гьич, адан кар чирана. Туьркверикай чаз кьадай чка жедайди туш. ГьакӀ хьайила зи умуд Урусатдик квай. Буба, чун мусурманар яз хьайила, чаз куьмекни мусурманри гудач? Месела, туьрквери. Туьрквери куьмекни фарсари куьмекдиз ухшар жеда. Дуст кьурла, жувалай акьуллу дуст кьуна кӀанда. Вад вучда, буба? Дуст кефер патав аваз хьайила, гьаниз фида ман. Эхь, чан хва, гьакӀ хьайила, вун тади гьалда Гьажи Тархан шегьердиз фена кӀанда. Ана урусрин воевода Кикин. Гьайиф хьи, виликди за адаз ишер чарар ийиз адаз жаваб ганвач. Мумкин я, за кхьей чарар адал агакьарнач жеди. ГьакӀ хьайила за адаз мад са чар кхьенва. Ингье, и аманат жуван гъилералди воеводадал агакьара. Адавай жаваб гваз хъша. Зун мус рекье гьатда, буба? Исятда, пака геж жеда. Гъам жумамир, гъам жумамир. Танамаз чна ваз бирхъемир. Герек туш, буба. Исятда мехъерикай вахт туш. Ва, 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 чан. ГьакӀ жедач. Чун гьакӀани къавумрин вилик таъсирлу я. Сагърай, буба. Хъсан сят хьурай, зи хва. Ада исятда мехъерикай вахт туш, вуч лагьана? Чи чӀехи регьбер, чи чӀехи регьбер. Мусибат. Чи аскерри урусрин савдагарар вири ягъна кьена, 500 кас. Бес чун хаху? Бес вуч я? Иви хъувунвай жанавурар хьиз бехъ хьанвай аскерар са кӀан чавай кьуна къвезвай хьана. Абуру гавурар вири кьена кӀанзавай лугьуз абур ава карвансарайдиз атайла. Вири чӀуру чара, вири барбатӀ куьне. Чал гьакӀ къачагъар лугьуз тӀварар виртелай вегьезвайди тир. Тир чун дугъриданни халисан къачагъар хьана. Пак суйгун мез. Аферин, Султан-ханум, зера. Аферин. Аллагь саламат. Гьеле вуч къвезва? Гьа! Ина чна шегьер вири жуьредин динсузрикай Урусрин савдагар къиримишна? Урусрин савдагарри чпин карвансарайда шиирарни, абурун мал-девлетни чуьхуьхнава. Тайинарвай харжияр гудач лугьуз чаз гьеле гьа кӀанз, чун вич кцӀарар кӀанзачир. Чун, и уьлкведин гьакимар, иесияр туш лугьуз, мад халкьдин артух лугьуз башламиш хьанва. Ширай кар туш. Абуру чаз гаф гайи тир. Мал гвай Давудбег гьамиша сагьтилдар я. Гаф гайи тир, гаф гайи тир. Зи итимри вад шиир, гьани вад паб, абурун мал-девлет гваз гьа сарайда кьунва. Дуьз хьанач, дуьз хьанач. И кардай, и кардай Урусатдин гъил къачудани? Завай, завай лугьун, Давудбег. Гьакӏ хьиз хин дяве физвай арада абуру чи аскерри гъулгъул кутазва. Бес я кӀвалахар! Са кас ихьтин зурба гунагь я, 300 кас. Абуру чи къанунар, чӀуру къанунар. Чун вич кцӀарар кӀан тийиз, къизилбашрин шииррин патав аслу. Эхь, чаз кӀандайвал тийидайбуру эхир гьа гьикӀ ятӀа къуй виридаз чир хьурай. Садвал, михьивал галаз кӀани кӀанда, михьивал. Михьивал галачирай садвал, садвал туш. Ваз чизвани чун элкъвена гьалкъадавайди? Са патахъай туьквер, муькуь патахъай фарсар. Гила лагьайтӀа, кефер кватӀни чаз акси акъваздайди чизвани ваз? Урусриз ахьтин кьиликай кьакьван туш. Урусрикай чаз гьикӀ ятӀани я дуст михьиз. Дуст кьаз кӀанзаватӀа, квел туьквер кӀанзава. Сунияр я, къизилбашрихъ галаз бязи ава. Бес вун тушни туькверин патав фена, меслятардай ихтилатар гузвай? Я туькверикай, я фарсарикай чаз кӀвале чка жедайди туш. Урусат, Урусат, Урусат гужлу я. Урусрин адан тӀвар-ван вичи дуьньядиз чӀугвазва. Иллаки гила шведрал гъалиб хьайидалай гуьгъуьниз. Исятда Урусатдин пачагь сад лагьай Пётр кьиблепатаз, Кавказдиз килигзава. Адаз Кавказди Крым гьихьтин вилаятар ятӀа хъсан чизва. Урусрин хъуьтуьлрин хуьре азад Ширван сад лагьай кьван. Гьа ихьтин къуватри ва урусрин кьушунри хуьре къвезвач? Ваъ, ваъ, мад сеферда ваъ. Завайни вавай ахьтин чӀехи пачагьлухдин хуьре къвезвай жедани? ТахьайтӀа, фарсариз акси чи дуст туьквер цана. Вуч галаз? Къайтар Кусми Агьмед халудиз вичин сиясат ава. Табасаранрин гьакимар чеб чпиз я. Аваррин хан ацукьна вичиз дагъларин юкьва. Шамхал Адил-Гиреев кьве гаф ква. Утамишдин султанди Ахсайрин гьакимри икьван чӀавалди чпин ниятар малумар авач. Амайди тек са кърим-татаррин хан Саадат-Гирей, урусрин душман. Вучиз ятӀа ваз, Гьажи Давуд, а урусрикай гзаф кичӀезва? Хан, Лезгистандикай азабвиляй кумада, адахъ къуватлу кьушунни вафалу дустар хьана кӀанда. Урусат гужлу я. За ваз мад сеферда лугьузва: гьелелиг урусрин кьушунар Урусатда амаз, чна куьмек Ирандиз акси туькверивай тӀалабана хъсан я. Гьа гъалибвилин кьушунрал чун хкаж хьанватӀани, ракъурмиш. Истамбулдиз, Истамбулдиз, Гьажи Давуд, Истамбулдиз. Вун Истамбулдиз фенвазди, а къизилбашар ина къведа туш. Истамбулдиз, Истамбулдиз. Чими вилер, залзалаяр. Мусурманар, залзалаяр, чахъни хатани къалай кьулизва. Алама, августдин вацра ихьтин чими вилер, залзалаяр жеда ни фикирда? Абур залзалаяр туш, чӀехи император. Абур ви къудратдин камариз, тӀебиатди гъизвай жавабар я. О! Аферин, адъютант, аферин! КӀел кван Хаджи Давуд Мискирский кхьенвай кагъаз. Ана са шумуд кагъаз ава, чӀехи император. Са-сад кӀела. Ахпа кӀелда чун. Астрахандин воевода Иван Кикиназ Хаджи Давуда 1721 лагьай йисан 22 лагьай апрелдиз кхьенвай кагъаз. ЧӀехи пачагьдин къуллугъчи, мергьеметлу рикӀ авай инсан, зурба асил несилдин сагьиб, Астрахандин воевода Иван Кикинов за дуствилел гъил гузва ва адаз сагъвални мублагьвал ялварзава. Чаз къизилбашри чпиз къуват аваз лугьуз, фуьр-тефир чка сал авуназ акуна, чун дяведиз къарагъуназ мажбур хьанва. Чна чаз авунвай гужарай гила кьисас бахшзава ва Дербентдални, Шемахадални Бакудал гьужумзава. Аллагьди гайитӀа, шегьерарни бахшда, халкьдиз аквазвайвал чун гъалибни жеда. Зун лагьайтӀа анжах дуствилин гьиссер рикӀе хвена, чӀехи урус пачагьдиз къуллугъиз гьазур я. Эгер куь кьушунар иниз атана, къелеяр эцигиз кӀан хьайитӀа, я тушни куь алишверишчийриз иниз атана чпин савдагарвал ийиз кӀан хьайитӀа, абуруз вири патарихъай куьмек гуз зун гьазур я. Садазни са куьнихъ кичӀе тахьурай. Са касдин кьилелай са чӀарни аватдач лагьана, за гаф гузва. ЧӀехи ва гьуьрметлу пачагьдал чи фикирар агакьарун патал, за квез виликдай са шумуд кагъаз кхьенвай. Гьайиф хьи, абур квел агакьна, агакьнач лагьана, чаз са хабарни хьанвач. Хаджи Давуд, 1721 лагьай йисан 22 лагьай апрел. Гьа савдагарар ракъурун мисал. Так. Эвел кван аракари хъвазва абуруз. Къайкардин Усми Агьмедхан. Буюр. Пластмасса içeri gönder. А вуч чар ви гъилевайди? Ви багьадир фарман, чӀехи император. Ам чна зурба ядигариз кьабулна. За лагьайтӀа, ам Къуръандин сура хьиз хуралай чи. Сад лагьай Пётрди эвер гун. Лезгийрин Гьажи Давуд ва Къази Къумухдин Сурхай хан кьиляй къванцин кьушунри 1721 лагьай йисуз Шамахин шегьер къачуна тарашна ва анавай савдагарар къирмишна. Савдагаррин уьмуьр хуьн патал чна Иран шагьдин патав векилар ракъурнайтӀани, а шагьдивай бунтчияр диндал гъиз хьанач. ГьакӀ хьайила чна чун Къавкъазда тун кьетӀна. Секиндиз чпин кӀвале цавай ксарик, чи аскерри тӀубни кядач. Эгер чаз акси экъечӀай кас хьайитӀа, ахьтиндаз чи патай инсафни жедач. 1722 лагьай йис, 15 лагьай июнь, Астрахань, сад лагьай Пётр. И кагъазда авай гьар са келима чна чи уьмуьрдин рехъ кьабулнава, чӀехи император. Аллагьди ви тур мадни хци авурай. Чун ваз табий тирди малумарун патал ва вуна чун вил вуг кутун патал атанвайди чун. Ви рикӀел аламани, Агьмедхан, вун зи дуст Иран шагьдиз акси экъечӀайвал? Хьана са тахсир, чӀехи император. Бунт къарагъарнавай Гьажи Давудал ва гьакӀни Иран шагьдин фу нез, гьадаз фу регъуьнвай Сурхай хандин пад хьанвайди. Вун Агьмед хан тушир? ХьанатӀа са тахсир, чӀехи император. Ягъа зи гардан. Са тахсир. Са тахсир. Са тахсир ваъ. Са гимида авай кьван тахсирар. Аллагьди чи гунагьрилай къачурай, чӀехи император. А вахтунда гьакӀ хьайиди я. Зун за авур гъалатӀрал пашман я. Ва гила гьамишалугъ ваз табиш хьана гаф гузва, чӀехи император. Игит хан, валай Табасарандин майсум Рустам-бегни нарази я. А идаз вуна вуч жаваб гуда? Къудратлу пачагь, мад алатна фикирарикай рикӀел хьанвач тушир. Зун за авур гъалатӀрал гзаф пашман я. Ва гила зун зи ханлух ваз гьамишалугъ вафалу ва табиш ятӀана гаф гуда хьанва, чӀехи император. О, гафар! Гафар, гафар! Гафар куьне иербур гузва. Вуна хажина вучиз кьазвач? О, гила адан эхир жедайдал са шак авач, чӀехи император. Эгер урус зи яд Дербентда аватӀа, адан крар чран. Яз гьаждал хтайдалай гуьгъуьниз Давуда пайгъамбардихъ хьтин алакьунар ава лугьуз, халкьари адаз Аллагьдиз килигзава. Бес я! Заз аквазва, вун ханарни беглерни пайгъамбарар я. Алад! Баш уьсте, чӀехи император. Акъваз! Эгер шан такьар авуртӀа, зи кьушунар квез акунва. Абур гьа иниз жеда. Къияматдин йикъалди. Победителей не судят. Россиядин империя, Римдин империядилай зурба жеда. За шведрин пачагь Карл таби хьаначтӀа, Кавказди таби жедач. Гьа? Баш уьсте, чӀехи император. Карликар. Эй, балмаз, галдар галик. Дербент шегьердин наиб Имам Кулибек. Буюр. Гьуьрметлу, чаз виридалай багьа парча, рагъ икьван чими ятӀа, жив икьван лацу ятӀа, чаз вун гьакьван багьа я. Дербент шегьердин къеледин цлар гзаф кьакьа ва мягькембур я. Дербент къеледин варар лап чӀиви ва екебур я. Абур са зурба пагьливан Искендера эцигайла ва гила абур чна са еке гьикӀ гьалдал, игитдал тапшурмишзава. Къуй чи кьилел Урусатдин рагъ, экуь чирагъ хьиз, гьамиша куькӀуьрай. Яшамишрай урус пачагь сад лагьай Пётр! Яшамишрай сад лагьай Пётр! Искендер вуж я? Искендер абуру Александр Македонский лугьузва. Аламай, Македонский Дербентда туш. ЧӀехи пачагь, и гимишдин синидал алай Дербент къеледин къизил куьлегни, и Дербент шегьердин еке тарих авай Дербентдин мектеб чна вал ихтибарзава. Буюр.